Blong lidim global mo ol domestik efot blong adresem klaemet jenj, gavman blong Vanuatu wetem help blong Global Green Growth Institute, gavman blong New Zealand mo gavman blong Frans i stap developem wan Long Term Low Emission Development Strategy o LEDS, wetem strategic vision blong kasem 2050, blong katemdaon emissions long evri sekta long wan rod we i sapotem resilient, sustainable mo equitable gro blong ol man blong hem. Ol LEDS oli help blong sapotem aksen long klaemet jenj we i folem wetem Paris Agreement we i kam long paoa long Novemba 4, 2016, wetem strong tingting blong limitim global warming blong godaon andanit long 2 degrees Celsius. Blong ademap moa, Paris Agreement i tingting strong blong sapotem abiliti blong ol kantri blong dil wetem ol impak blong klaemet jenj. Unless there are immediate, rapid and large-scale reductions in the greenhouse gas emissions, limiting warming to near 1.5 degrees will be beyond reach. Olsem wan long term strategy blong go kasem 2050, Vanuatu LEDS i aedentifaem ol transformational investment blong Vanuatu hemi kam moa climate resilient long fiuja. Mo tu provaedem wan framework blong ol medium term policy, strategy mo ol priority. Long taem we i stap kam, Vanuatu LEDS bae i sapotem plan blong green job creation mo sustainable development we bambae i givhan wetem COVID-19 recovery. Vanuatu LEDS i help blong sapotem global aksen mo plante kantri raon long wol oli stap prodiusum ol long term strategy finis we i go tugeta wetem Paris Agreement. Ol strategy ya oli soem wan klia rod se yumi save ajivim ol gol blong Paris Agreement. Oli inkrisim global transparency mo tras, olsem wanwan LEDS i soemaot se ol kantri oli stap wok blong kasem wan common low emission mo climate resilience long fiuja. Nao hemia hemi very important blong Vanuatu, bikos bae hemi helpem Vanuatu blong gat sam gudfala investment, green investment, i gat sam gudfala guidelines, i gat sam gudfala policy we bae hemi help blong adresem ol issues ya mo blong reducem greenhouse gases ya. Yumi wantem soem long wol se even though yumi contribute smol, be yumi stil faet blong reducem greenhouse gases. And yumi save se i gat fulap promises we i kam blong oli helpem yumi, ol bigfala kantri blong helpem yumi. I gat fulap pledges, maybe long saed blong mane blong helpem yumi. Be samtaem yumi luk se i no hapen. And Vanuatu i mas tekem fes step blong talem long wol se mifala i wantem adresem isu ya, bikos mifala i concern long fiuja mo long jeneresen blong mifala. Vanuatu LEDS i majem mo sapotem ol sot mo medium term national policy mo strategy, olsem Vanuatu Sustainable Development Plan mo Nationally Determined Contributions, naoia i go kasem long 2030. Ol plan ya oli gat taget blong mas kasem 100 percent renewable electricity sector long yia 2030, mo provaedem wan klia rod i go blong kasem 25 percent reduction long greenhouse gas emission long 2030. Vanuatu i stap finis long wan gudfala posisen blong mitim ol gol ya, from i rij gud long bigfala natural dak bush eria we i akt olsem wan carbon sink. Long ol yia we bifo mo afta long 2030, plante investment bambae i rikwaea long renewable energy supply blong Vanuatu. Fasin blong invest mo developem renewable energy resource olsem solar, wind, hydroelectric, geothermal mo copra oil, bambae i helpem kantri blong sustainably mitim ol development need blong ol pipol blong hem. Semtaem i sapotem ol global effort blong decarbonizem ekonomi. Be i gat plante wok yet blong mekem long ol narafala sekta olsem transpot, manufacturing mo construction, agriculture, forestry mo management blong doti. Ol LEDS oli investigetem ol opsen long evri sekta mo oli putum priority aksen blong Vanuatu blong ajivim ol gol blong hem long 2050. Current carbon footprint blong Vanuatu hemi very little, hemi 0.0016 percent long the whole carbon emissions long wol. So taem yu tokbaot amount ya, hemi very small we Vanuatu hemi contribute long hem. Since we Vanuatu hemi no gat tumas ol technical expertise long eria blong mitigation, hemi wan bigfala challenge blong adresem isu blong LEDS o blong reducem ol emissions. So hemia hemi wan samting we Vanuatu hemi lakem. And yumi nid blong gat ol homegrown expertise within long Vanuatu. And wetem help we i kam long ol bigfala kantri blong helpem yumi blong yumi gat ol expert we oli help blong adresem isu blong mitigation. Narawan hemi to do wetem funding. Blong yumi gat ol gudfala guideline mo ol gudfala policies mo ol strategies so yumi save nemem. But blong rolemaot o blong implementem, yumi lakem finance. Because ol national determining contribution blong Vanuatu hemi base long ol conditions. I minim olsem se blong reducem o blong mekem, yumi mas nidim mane blong yumi mekem. So from hemi conditional, yumi always nidim sapot blong funding, and mane ya yumi no gat blong adresem isu ya, because ol bigfala kantri long wol, ol richer countries, ol bigfala emitters, oli mas oblige blong givim funding blong yumi save adresem isu blong ol emissions as far as climate change hemi concern. Naoia oli developem Vanuatu LEDS tru long national process wetem public consultation long vision, pathway mo ol action blong mekem. Mo oli putum bigfala priority long mitigation mo adaptation, investment long capacity blong gavman, mo mekem rere blong implementation. Hemi wan bigfala project, hemi wan bigfala initiative. Be Vanuatu hemi prepare blong hemi tekem project i go tru. Blong soem long wol olsem wan example se hemi tekem isu blong emissions very seriously, mo bae hemi wok blong adresem. Video ya hemi fes wan long ol series we bambae hemi outlinem ol key topic blong long term low emission development strategy blong Vanuatu. Oli lukluk olsem wanem nao Vanuatu bambae hemi adresem ol challenge mo ol pathway i go long fored blong save kasem wan low emission climate resilient Vanuatu.